Biya kamal ka Nuer TV ka jan gwasa me breaking news me de konaling re which ka South Sudan ka kiir mayardit take allegation ni ki trilat ken go take mishi to ka kiir mayardit bana jo me bana jedin ka jan alara man me jira me jidita kan kono nyam kan Nuer TV go ra jan wo jen de subscribe me kan subscribe ka de notification bell de twine ko me take alara mishi break was me de shamala shuba ka jin lera bana linga mubkona ngaje gwan wo le road and tama cha tuong ne tiang an wala shang ko wo dish ka pai dish wan kine dang rawi de jan dang rawi de dish ladjen wo shikir me yadi chaliu re wich ka juba jo mo le road and tama wa kir me yadi cha te ka jwe wala ladjen wo chaliu de yukule jogana ne ngode kana ne confirm ki kana lar and go a talk kia catch come we talk and I man go talk no shikir mayardit shala rami mo shiliu ki ja tegmi talk aja chikam latka jem man tam ka social media ko shaje te ne wani rajo man ji kuma la ne content ka Kenya te ga ji Kenya rajo man di Uganda bo ti chima sin ji gana gwarno shikir mayardit shiliu no mu we talk la talk ana men wo chikir me yadi chala ramishlu ke chala ramishi rek chatwoga ye ngai kon manan bu tore which ka South Sudan liya kir me yadi yes dera magwa magwi kona ka jan current crisis at ko kona tamare wi ka South Sudan mi chikir me yadi chaliu date dial de go bien gera kuma point ke liu dero de gera de kuma South Sudan ke liu dero te kamal lian di de me liuji South Sudan ke jama ko antama ne dia liu kare ke South Sudan chig Nuer karo jang liu ke ji ko tra liu ke en ra re wi ke South Sudan je je be long du no dwal na ke kir mi yadit ko mun woda take power la na dwal ke jam kwaramo ji South Sudan dwal ken ke kir mi yadit ngai ken la to kir mi yadit je je ki tel mo gwam lade so mi kir mi yadit je liu shir ke mlar ke jam antama dara mal dara jenong bahre wi ka South Sudan ngai kon dia lena en wo dara to no so ko kuje mo men chalat gwasa me awa kirma yadi jen cha ka joy mo cha jeli ko balara mi mo dong de pass away ke dalu no jo me cha je kwen ka ta dana kan kirma yadi kananen ka public katin kon latke tel turu mi shanan nen ke tel jo mi shalin ga je no da gwano dong ne timon ka suspicious kadin kon lat karodin so mi kem yadin me ramishliu kadi oje baja non sanidin kontin tie ka je shia mane men kum so Sudan nambala to ko sha jwe de pan la jwe de jen che wolong lo reba na rode jwe de reba na rode so ko kuje mo dong der ne atok ka dong der ne akajbo so bane mandana to ko gwasan be bana jilin but the news on the ground melling corner ladien wo chikir me yadit chi yede chalong so jana danen to kon tama be yela update ka kor gwaden be ko bana je confirm me to kia kaj tell statement mi can release ke all this allegation tin corner to social media no chikir me yadit chelu of course ne tin wande kan no long no mi bien wo dare kum South Sudan ba dare jaho bel te kama ko jara madana le tijek Tisha Rodian Lot ka do brande South Sudan da nyam ka ja mi jiram jidit please subscribe ka Nuer TV goro no bi notification bell bi jetwan an ban nyoje ka la Rodian bi ataka mal bye bye